Hi everyone, joton lamsugani tin new vlog kai norok onek dini pore hain hai vlog malai fikani time rok kri engge vlog rok khlaini angai tongka ani wedding ni bagai ekdom samung paile busy engkai tinini vlog engkai kuno ati moto vlog ro ya kuno kaisa program amoi thango ya tini gano nang phunungani khana wedding ni je decoration tangma rok nang norok phunuknai bahai rok kai ngoi baikha norok nai tongni video na paithak jora check karai gai norok thai kai sikon se request ani chelo kotal tha please subscribe khlai dite bell icon chiri joton se notification manani bagai omo hongke get nine bedi na naithoka omo jotono aina idea roi mang khlaimani kai yang kai habai thangma jaka get ni simi tabuk pano samung complete ingya ko korokai photo bujang mani jaga iko ordek phanchi thangya ko robo samung pending tongko kai mo ta khawni bising jotono complete ngai omo hongke heri mani jaga heri asungma jaga rok payako samung choli tongo tini hor 10 rok 11 rok bajinai samung choli tongo kai mandop kai yang dikio mandop omo hongke mandop kaimani mandop hindu kaimung omo bo onek pending orobo samung onek tongko payako takhono tanglai tonglai ko omo jotono ani idea roi mang samung khlaimani mo jotono ani idea roi mamang kamono na naithok bai ka sabai di vibe song emo khai geda song pamte song norok no maisari ma jaga bo phunuk nai yang gong kai maisa ma jaga komo ko maisa ma jaga mo khai jotono complete ingka serai rok ekdom kobongma video no chajagui tongkai like khlaidi comment khaidi share khaidi engkai norok omoni je tini phunukmani part 2 nugnai pura full complete kai khana engkai norok nasingui tongri video no bo kai tini vlog amsung na haina norok next vlog o malai fina